Halo semuanya, selamat datang di channel Vegetarian Rumah Sehat. Kali ini kita akan membahas manfaat jambu biji. Selain mungkin yang kita tahu selama ini cuman manfaat jambu biji hanya untuk ketika ada penyakit demam berdarah untuk menaikkan trombosit. Namun padahal manfaat jambu biji itu sangat banyak sekali manfaatnya untuk kehidupan kita sehari-hari. Oke, sebelum kita melanjutkan, jangan lupa untuk selalu like, kemudian tekan subscribe, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya agar para kehidupan sehat semuanya mendapatkan notifikasi tentang video-video terbaru, tips-tips cara hidup sehat secara sederhana. Oke, kita lanjutkan. Jambu biji dalam kurung Presedium guajavale hanya populer ketika penyakit demam berdarah merebak. Padahal buah yang kaya akan vitamin C ini memiliki banyak khasiat untuk kesehatan yang belum banyak kita ketahui. Kita ambil contoh untuk urutan pertama, mencegah kanker. Jambu biji mengandung antioksidan, pelawan kanker, likopen, dan likopen dalam jambu biji lebih mudah diserap tubuh dibanding yang berasal dari tomat karena perbedaan dalam struktur selnya. Konsumsi likopen yang cukup sangat berpengaruh pada penurunan risiko kanker prostat pada pria. Semua jenis jambu biji mengandung antioksidan yang sangat tinggi sekali, terutama pada jambu biji yang berdaging merah. Kemudian untuk selanjutnya, manfaat jambu biji bisa menurunkan hipertensi. Jambu biji adalah buah yang sebaiknya rutin dikonsumsi jika Anda ingin menghindar dari serangan jantung. Buah ini menjadi hipoglikemik di alam dan kaya akan serat yang bermanfaat untuk menurunkan tekanan darah dan kadar kolesterol. Selain itu, jambu biji berukuran sedang bisa mencukupi 20% kebutuhan harian tubuh akan potasium. Penelitian juga menunjukkan rutin mengkonsumsi potasium bisa menurunkan tekanan darah atau mencegah kolesterol. Oke, untuk selanjutnya, manfaat jambu biji mengobati diare. Tanaman jambu biji memiliki astringen, zat kimia yang akan menyusutkan jaringan tubuh. Ini sebabnya gusi akan terasa lebih keras dan segar setelah kita mengunyah jambu biji. Setelah itu, dan jambu biji juga mengandung zat antibakteri, sehingga bisa mencegah pertumbuhan bakteri saat terkena disentri. Artinya pembunuh bakteri lain dalam buah ini adalah karotenoid, vitamin C, dan potasium. Dan itu sangat disarankan untuk kita konsumsi selain buah-buah yang lainnya yang bermanfaat. Oke, manfaat jambu biji untuk urutan berikutnya adalah bisa menyembuhkan batuk dan flu. Daun jambu biji yang dimakan mentah atau buah yang masih mentah yang dibuat jus dipercaya secara rutin itu dari obat turun-temurun tradisional sebagai obat mengatasi batuk dan flu. Ramuan ini bekerja dengan cara mengurangi pembentukan lendir serta membuat saluran pernapasan bebas infeksi. Buah jambu biji juga kaya akan vitamin C dan zat besi yang efektif untuk menghambat infeksi virus flu. Kemudian urutan berikutnya, manfaat jambu biji untuk kecantikan, terutama ya kaum wanita, kaum pria juga bisa untuk menggunakannya. Dan bisa untuk dijadikan merawat kulit. Kandungan astringat dalam jambu biji akan meningkatkan tekstur kulit dan mengencangkan kulit yang mulai kendur. Bukan hanya itu, jambu biji juga mengandung vitamin A dan C dan potasium yang memiliki fungsi sebagai antioksidan nutrisi. Ini akan membantu proses detoksifikasi dan menjaga kulit tetap sehat serta bebas keriput. Nah, untuk para wanita ataupun pria yang kemungkinan kebanyakan yang kita ketahui
faktor U ya, itu kulit banyak berubah. Nggak ada salahnya kita memakai untuk kita konsumsi ataupun kita buat sebagai masker. Itu untuk referensi saja. Oke, kita lanjutkan. Kemudian urutan berikutnya mencegah sembelit. Kandungan serat yang tinggi dalam jambu biji efektif untuk mencegah sembelit atau konstipasi. Buah jambu biji ukuran sedang mengandung 36% kebutuhan serat yang direkomendasikan. Selain itu, jambu biji buah ini juga menjadi laksatif yang ampuh yang berfungsi untuk membantu pembersihan sistem pembuangan usus. Jadi dengan kata lain, mungkin mengkonsumsi jambu biji tapi harus mungkin di jus ya yang lebih baiknya, karena biji itu juga bisa mempengaruhi juga kita rawan dengan usus buntu. Namun untuk konsumsi saya sarankan untuk di jus karena itu membantu untuk detoktivitas usus kita, untuk pembersihan agar terlihat kita itu segar, bebas dan bersih. Oke, untuk urutan berikutnya, jambu biji bermanfaat untuk diabetes. Beberapa ahli dan telah meneliti yang dilakukan pada tikus, baik buah dan daun jambu biji bisa membantu menurunkan kadar gula darah. Jadi saya sarankan kebanyakan gula darah itu di umur di atas 30-an ke atas ya. Jadi nggak ada salahnya kita untuk mengkonsumsi jambu biji setiap hari ataupun kita jus agar gula darah kita tetap netral dan kita tetap hidup dengan melakukan aktivitas dengan nyaman. Oke, dengan kemudian urutan ke-8 menurunkan berat badan. Buah ini memiliki komponen yang diperlukan untuk menurunkan berat badan, misalnya serat ataupun protein dan vitamin. Buah ini juga membuat perut terasa lebih kenyang. Jambu biji berukuran sedang yang diasup saat makan siang sudah cukup untuk mengganjal perut sampai makan malam. Kemudian untuk urutan berikutnya adalah sariawan perut. Vitamin C yang terkandung dalam jambu biji 4 kali lebih tinggi dibanding vitamin C yang terdapat dalam jeruk. Padahal asamnya asam jeruk ya. Namun fakta mengatakan demikian. Selain itu, buah ini juga menjadi obat yang ampuh untuk sariawan perut, penyakit yang ditandai dengan gusi bengkak dan berdarah. Jadi pemirsa semuanya, jika Anda mengalami gusi bengkak ataupun gusi berdarah, itu efek dari sariawan perut. Itu berarti yang selama ini mungkin kita tidak tahu ya gejala-gejala seperti itu. Dan jambu biji ini para peneliti mereferensikan untuk mengkonsumsi atau di jus dengan cara apapun yang jelas untuk dikonsumsi. Oke, urutan berikutnya yang terakhir merawat gigi. Konsumsi jus jambu biji untuk merawat gusi, mengatasi gusi bengkak dan berdarah. Jadi berkaitan tadi dengan sariawan perut juga berkaitan dengan merawat gigi dan gusi. Ketika kita terkadang kita mengalami gusi berdarah ataupun mengalami gusi bengkak. Nah, yang selama ini kita tahu mungkin ya salah satunya katanya ada bakteri ataupun pengaruh sakit gigi, bakteri gigi. Tetapi tidak ada salahnya ini sebuah penelitian referensi jambu biji yang ampuh untuk menyembuhkan hal tersebut. Selain sariawan perut juga bisa mengobati gusi berdarah atau mengatasi gusi bengkak. Oke sahabat vegetarian, terima kasih atas kunjungan di channel saya. Selalu kunjungi channel saya ini dan bantu subscribe channel ini. Kunjungan Anda adalah sangat membantu besarnya channel ini. Dan saya tetap bisa berkarya membagikan tips-tips cara hidup sehat secara sederhana dan memanfaatkan sesuatu buah-buahan atau sayuran di sekeliling rumah kita. Salam
hidup sehat untuk pemirsa semuanya. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.